Hwnkhe ang tini biyang sokphaikha, norok nainai tongdi ani video yaphang sini. Hi friends, chwng jotono phung kaham, hwnkhe toisa anthra norok lamsogo, hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo, norok nai tongdi ani video yaphang sini paithak jora. Ang tini biyang thangwi tong, hwnkhe abo Nagaland bisingo, abo wngkha Sukhipi train station Nagaland ni, hwnkhe ang thangwi tongo, norok nai tongdi, abo wngkha Nagaland ni Sukhipi ni Assam ni camp, berai naithok hai se obo, hwnkhe ang tabuk biyang thangwi tong, norokno phunuknai, norok ani video nai tongdi. Nagaland ni borokno ang berai tini video swnamwi phunuknai. Oro tank tongtero, kaisa no oro tank kotorma tongtero. Hwnkhe tabuk chwng finally sokphaikha. Hwnkhe tabuk ang gari no kharnai. Hwnkhe gari no kharwi ang norokno ayang phaisingni video rok phunuknai. Norok ani video naidi, Nagaland ni borokno bahai rok norok nukwi mannai. Hwnkhe finally sokphaikha, hwnkhe tabuk chwng thanglaisinai ayang phaising. Yang phaising, uko borok bai no ang phaio, borok thangkha, hwnkhe. Biyang sokphaikha, norok nainai tongdi ani video yaphang sini paithak jora. Nainai di. Ang tini biyang sokphaikha. Obo wngkha Nagaland Dimapur ni under o tongo. Borok tabuk kami kwtal khai tongo. O jaga o borongo tini khe summer vacation mano hinwi berai phaina phaio borongo. Hwnkhe norok ani video yaphang simi paithak jora nai tongdi. Hwnkhe norokno ang teibo phunuknai. Yang borong hara kuchu kuchu. Haise. Naidi tabuk lama kwtal swnamwi tongo, dorja gari bai, JCB bai, rama taini tongo yang phaising. Chwng phaimani khe o yang phaisingni phaio, aswk harap kuchu. Charo chwng tongma bai kwchangma obo wngkha Nagaland Dimapur under o borokni para kwtal khainai. Aboni bagwi chwng aro naina phaio, samung khainai rama swnamwi tongo abono. Hwnkhe yang phaising tei ang thangwi phunuknai. Yang khe biyang thangmani bisi saimaya hai phano ang phunuknai. Yang phaising. Satung tungmani ma hai se. Nagaland Dimapur o borok rok se nukya, tini se first time omo hai borok rok mai phre phaio. Summer vacation ni bagwi beraimani. Borok naithogo hai se. Park kwtal khaina naimani hwnkhe nok rok kwrwi kho, haino borong borong kisa haujak borong sap khaijak hwnkhe tabuk borok rama rok swnamlai tongo dorja gari bai. Borokni yang de borong phano se rama kaham. Gari rok phai mano borong bo phano se gari bai chwng gari bai phaio. Norok nugwi mankha na. Bah, borok lama. Tabuk phano se lama tongkho borokni yang. Tabuk yang phano se lama pa. Aswk borong phano se lama. Yang phaising nogo. Yang phaising tongo. Ang thangnai. O yang swnamjak nugwi nai norokno. Norok nai tongdi taibo, ang norok taibo phunuknai. Ba, satung mani mar. Kutung. Aswk borok phansi yang khe hatani pai dorja gari bai hwnkhe level swnam paikha. O jaga o. Hwnkhe norok ani video teibo nai tongdi, ang norok tei phunuknai. Teibo phunuknai. Thangwi. Kwchangma ang tabuk saichung phaikha kirima hai bo wngo. Tamo khe o chini uncle song, sir song khe yang tei phaisa phaising khe ang saichung tabuk yang phaio. Banchi kongsa tongtero. Obo borong se do kebo nok kwrwi. Borok para kwtal khainai hinwi phaimani oro. Naidi. Naithogo se jaga. Satung tungmani. Saichung chuchu kirima hai bo. Hwnkhe norok ani video taibo nai tongdi. Ang taibo ayang phaising thangwi phunuknai. Ayang phaising khe dorja kwrwi bai hatani tongo. Abo Nagaland, Dimapur ni bisingo, Dimapur ni under o. phaisingno phaio. Oro gari tonjak, gari kosom. Eko khorang khorang tongo. Chwng thangsinai. Aro chumani borong. Pareng sokha harap chumani berai kuchuk hai se. O saka o level, kisa level tei oro khe oro borok jaga sulai tongo. Oro jaga o, abo khe boundary, jaga bak rwna bagwi. Hinkhe norok teibo nai tongdi, hinkhe tabuk ang tamo mwkhwndwi sokdi hwn tamjani ang khormani phunuknai, norok nai tongdi video hinkhe. Ayang jaga berai kirima singsa hai wngo bising, tola o bolong bising tai obo tola o se. Saisung susu khorwi tongo, norok naidi. Hinkhe abono tamo hinwi norok sadi, norokni kok bai, chini kok rupini kok bai hinkhe omono kokdon hino. Hinkhe norokni kok bai khe norok tamo hin kisa comment khe sadi ano. Hinkhe norok obo sabo chajak, sabo obo hai thokjak, norok sai khwnaridi. Hinkhe ang obo chini yang Tripura rokni obo Nagaland ni bisingo se obo hai rok khorwi tongphaio. Obo hai rok manwi borok first time phaiwi obo hai tongphaio. Hinkhe norok ani video norok comment khaidi, omo norok sabo sabo chajak obono. Tamo hin norokni bwsa bai, norokni kok bai, kokthai bai hinwi sadi. Hinkhe omo khe tamo hin ang mung sai maya. Chini kok bai khe pachori tamo hino. Hinkhe norokni kok bai le tamo hinwi tongkha norok hindi. Hinkhe ani video sabo sabo norok chajak kha, ang chajak kha ani video no like khe ridi. Bo kwbangma manwi phaikha ang. Obo bazar o painani khe bwswk rang kwbangma ma rikha mo, haiphano oro free borok hai mano. Tabuk hwnkhe ayang kaisa chwng kisa rest khainai. Obo wngkha rubber bagan, borok yang bo rubber bagan. Tabuk se first time nugo ang. Chwng phaimani uyango, hwnkhe o yang phaising, o gari bai no chwng phaio, hwnkhe o chini salni gari. Hinkhe finally chwng tabuk thangsinai nogo. Hinkhe ang kha khwlai norok ani video chajak khwna hinwi, hinkhe ani video chajak khe norok like khe di kisa, comment khaidi, tei share bo khaidi, tei kwtal kwtal video naina bagwi subscribe khaina bo ta pokdi, hinkhe bell icon sini rwdi. Hinkhe chwng tabuk thangnai tongo, wngkha borong. Hinkhe yang le borong phano aswk chao hai se current rok sogwijak, lama rok swnamjak, chini Tripura hinkhe. Chwng borok tongma jaga phano se aswk lama bo hamya, twi manthokya, current kwrwi, yang khe ani manthogo. Hinkhe o tora wngkhe football ground de tamjani se swnamwi se paikha, borongo se ground. Ayang khe aswk develop wngo, chini yang khe borok tongma jaga phano se current manthokya, twi manthokya, obo hai lama hamya, nok borok se tongya. Obo hai se borok ni develop wngwi nok swnam, current rok phaiwi paikha, lama rok swnamwi paikha. Phung simi thangmani mwrakna naikha, tabuk se phirok wngkha, tabuk nogo sokmani. Phungni mayung chajaya, khai thangmani tini bazar bon bwrwi naikha, bagwi jotono bon, gari gura simi chorio, bagwi se. Finally tabuk khe nok sokha, leng sokha tini, beraimani. Phungni 10 ta ni simi thangmani, oni breakfast khai thangmani, hinkhe tabuk koita bajkha? Wa, 6 ta gana naikha. Mai mui ma chaya, ano twi simi nungwi tini Nagaland o dukan o bon khe, oni gari rok simi chori, hinkhe tini chwng kunu twrang jaya, hinkhe berai leng sokha thangmani, hinkhe ang kha khlai ani video no chajak khwna hinwi, hinkhe ani video no chajak hinkhe like di, khai comment and subscribe khe channel kwtal khwna khe, teibo kwtal kwtal video nuknani bagwi, hinkhe jotono yaphang simi paithak nai tongmani bagwi berai berai hambai.